confident ngohnang, nyampu yenanglak, üne-o discipline-o hatüo ngohnang, shemelampi tolerance, hatüo nan oklak, hatüo lili. Nange nangte encourage ne menglak hatüo mi nyanpu lai iwante nange hatüo me shinglak ngohnang. Tüophei me teman-e quality education yahne nganglak yang. Aope, kahtoknyu tenyihpu yaphan te lei taiwante, digital world me teman kempu ne ngenang. Sha jinge nok me ngohwante mobile network shemelampi ken pi me mei taipu ngenang. Kahtoknyu family ja ne mengpu ngohnang. Kahtoknyu academic excellency hatüo degree chingsa ne yejipe teman chingnyu nok shaolak, üyin chingnyu lak hatüo jingne teman moilan-e education ne mong phalak yang. Hatüo numan-e wone wangwante, kahta shi ja yewonpe, football me kahta 11 lipu yang, volleyball me kahta wok lipu yang. Leije leije wonlak ne mengpoi ground me khakshu numan 11 he nolak player. Hatüowa hanghi team spirit, khongtap khongjimyange lingpu me okpu ngipu, nang sha meipu üje, nang shempao meilak pongpong, hatüo numan teman moilan team te ground te ongpulan mei kümnak shi okpu ngilak ngohnang. Hatüowa team spirit, khongtap shepe shayange moilan jaja te nying me taiyahpu kaiye okpu ngilak. Hansen, KSU. Nice ball from Hansen. KSU, Mister Topor, take a long shot.